Regional Committee, jotono kok thaisa hambai. Teibo hambai ma hwno tini YTF ni President, President, hai, Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. O jaga o phai sokpaijak BJP ni district ni secretary tei mondol ni vice president, chini takhuk Ranjit Debbarma bai takhuk Dhoni Debbarma, bongni khoroknwi ni leadership o, 19 family ni 53 voters, chini Bubagra ni Tipra Motha o borok join khlai phaikha. Borokno chwng belai kha bai khuk bai khe Bubagra ni wngwi chwng borokno lamsogo. Chwng o jaga o 19 family ni je 53 voters mani obo wngkha genuine. Oro kunu karchupi kwrwi. Je jaga o chwng nukjago, kwbangma jaga o joining khlaikha hwnkhe sat jona no hwnkhe 700 jona khlaima rok, 30 jona no hwnkhe 300 jona khlaima rok chwng omo nukjago, kintu chwng o jaga tini genuinely norokno list bo riwi rio tei borok oro tini bortomano tobo tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng sara Tripura ni lukurokno sanani muchungo chini Bubagra ni leadership o Tiprasa dopha hamkrai ni bagwi bo je samung khai tongmani, aboni bagwi chwng joto Tiprasa bono logi rina nango. Hwnkhe tini dara chwng phaikha, borokno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Phainai salo, sudu Simna o simiya, sara Tripura o no omo hai joining program choliwi tongo. Hoito chwng Bangla ni newspaper o riwi maniya, kintu chwng chini je Tiprasa social media tongo, chwng borokni bisingtwi chini Tiprasa lukurokno chwng phunugwi man tongma bai chini media friends rokno bo chwng belai khe hambai ma rio. Norokni bisingtwi chini joto Tiprasa lukurok chini Bubagrani logio je phainai rokno je phunugwi tongmani, aboni bagwi norokno bai phlai hambai ma rio. Tei chini borom gwnang EM, education, Robindra Debbarma tei chini EM PWD tei RD Runil Debbarma bo phai sokpaijak. Hwnkhe chwng tini chini takhuk Dhoni tei Ranjit Debbarma borokno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Borok khe kunu pod o tong? Borok agi khoroksa tongo district ni secretary tei mondol ni vice president. Hambai.